Knox UMC welcomes you home. We are happy to announce that we are opening our doors so you can experience worshiping God with your Knox family. Alinsunod sa ating safety protocols, kung ikaw ay nakatanggap na ng 2 doses ng COVID-19 vaccine at may edad 12 pataas, maligaya kang tatanggapin sa loob ng simbahan upang manambahan. Huwag kalimutan dalhin ang mga sumusunod: ang inyong vaccination card, face mask, at ang iyong Bible. No need for advance seat reservation. All walk-ins are welcome as long as safety protocols are followed. Remember, vaccination cards are required for entry. We are so excited to see you all back here at Knox United Methodist Church, your home church. Knox UMC welcomes you home. We are happy to announce that we are opening our doors so you can experience worshiping God with your Knox family. Alinsunod sa ating safety protocols, kung ikaw ay nakatanggap na ng 2 doses ng COVID-19 vaccine at may edad 12 pataas, maligaya kang tatanggapin sa loob ng simbahan upang manambahan. Huwag kalimutan dalhin ang mga sumusunod: ang inyong vaccination card, face mask, at ang iyong Bible. No need for advance seat reservation. All walk-ins are welcome as long as safety protocols are followed. Remember, vaccination cards are required for entry. We are so excited to see you all back here at Knox United Methodist Church, your home church.
Santo, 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 Diyos na marswak, langit ken dagat, siksikat, idayaw dam. Santo, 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 manakabalin ka, Diyos sa madayaw, awan ingganan. Ayaw ti pinagdaydayaw, ket masarakan ti Salmo, sa ngagasot, versikulo may hanggang 3. Kantaan tayo iti apo da kay amin agnaed iti daga. Agdaydayaw kayo as iraragsak kenkwana, inkay iti sangwanan na iti naragsak akanta. Bigbigin nyo ati apo Diyos ket isu iti namarswa, kada tayo ket kukwana tayo, when tattao na tayo ket da tayo iti arbay na. Agkararag tayo. Amami a Diyos, sagyaman kami manen apo iti nagpintas nga aldaw, kastamot apo iti baro nga tawen 2022. Apo pagyamanan mi amin, apo, dagitoy parabor nga inted mo kada kami. Kastamot apo iti panagyaman mi iti tawen ti 2021 nga na kami nga binaybayan. Agyaman kami dagitoy parabor nga income natanggap apo iti daan nga tawen. Kastamot daytoy nga baro nga tawen, ited mi manen apo iti bihag mi nga agserbi kada kayo. Agyaman kami apo iti panagbanbantay mo kanyami. Di na kami nga binaybayan. Anyaman nga piggad, anyaman nga pagsubok. Adda ka apo iti tarabay mi nga sisakarakop kanyami. Apo, ing kami ited ti bihag mi tatangal daw nga agdaydayaw kami. Ket bendisyonan na kami, nga mailukat apo iti puso mi, iti panunot mi. Apo Diyos, saan kami nga karapat dapat iti sangwanam. Ti grasyam lang apo iti income nga igigaman. Apo Diyos, bendisyonam iti pastor mi, kastamot apo iti anak mo, nga iso iti mga waragawag, iti mensahe nga nagapuken ka. Agyaman kami, dagito'y kakabsat mi, nga kadwami tatta, kastamot dagito'y kakabsat mi, ito online service. Hamo nga isuda nga baybayan, apo, kat bendisyonam. Apo Diyos, pagyamanan mi, apo, iti biyag, nga kanayon mo, nga binbendisyonam. Apo Diyos, dagito'y iti kararag mi, iti naga ni Apo Jesus. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Luagyaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan ng kararag ko. Item ti tinapay, ti biyaga po. Amaipay, ito'y kararwag. Kaspa ng ted mo dyan, den nagbaybay. Kada iti tao adunay. Agtugaw kaya po. Tatay iti panakaibasa tinasantuan na surat, kaya't masarakan ididaan nga tulag iti libro iti Jeremias, kapitulo 31, verse 7 hanggang 14, dayto iti kinunana. Kuna ni Yahweh, kantaan asirarag-o iti Israel, iti kangrunaan kadagiti nasyon. Ikantayo, ti panagdaydayaw yo, ket kunayo, isalakan iti apo dagiti tattao na.
Inispal na dagiti amin anaida iti Israel. Alaag to idi manipod iti amyanan, iyawid kunto ida manipod iti pungto iti daga. Kumuyog to akadakwada dagiti bulsak ken dagiti pilay, dagiti inna ken dagiti dandani agpasngay. Dakkel danto a nasyon nga agsubli, agsangsangit to dagiti tattao nga agsubli, agkararag danto bayat ti panaggawid da kadakwada. Iturong kunto ida kadagiti agay-ayos sa nga danom. Nasimpa adalan apag nainanda tapno dida maitibkol. Siyak ti panakaamo iti Israel ket ni Ephraim iti umuna nga anak ko. Kuna ni Yahweh, dumngeg kayo kanyak a nasyon. Ipakaamuyo iti saok kadagiti addayo a purpuro. Winarawarak dagiti tattaok ngem umunog daken bantayak to ida akas iti panagaywan iti agpaspastor iti arbana. Winayawayaak dagiti Israelita ket inispal ko ida iti panakabalin tinapigsa a nasyon. Umaydanto agkanta isirarag-o iti tapnaw a bantay iti sayon. Maragsakan danto kadagiti sagsagot ko a trigo, arak ken lana, kadagiti karnero ken kadagiti baka. Kasda danto a hardin a nasayaat, a panakasibugna. Adanto aminen a masapulda, agsalanto dagiti babalasang ken agragsak danto. Dagiti babbaro, ket dagiti lalakay, agrag-o danto. Liliwag to ida, aket agbalinto arag-o, iti liddaang da. Agbalinto aragsak, iti langlangit da. Pinakat ko dagiti papadi, iti naimas at araon, ket dagiti tattaok, apmapnakdo, iti imbagay paay ko kadakwada. Daytoy, iti saon ti Diyos. Ng pati kinapudno, tapno isutaraon ko apo. Ken mampukaw iti kinadis ko, ken tal na ken raksak masarak ko. Tinaimbag damag ket masarakan iti baro at tulag iti surat ni San Juan kapitulo maysa bersikulo 10 aging gana iti 10 ken 8 ket kastoy iti maibasa. Iti naimbag damag Biblia. Adda idin asao ditoy lubong pinaraswa ti Dios iti lubong babuon ken kuana nupay kasta saan na binigbig ti lubong. Napan iti ilina ngem saan nga inawat dagiti kailiana. Ngem adamot dagiti mawat ken namati ken kuana, isut gapuna nga inikan na ida iti kalintigan ngagbalin nga anak iti Dios. Sanda nga nagbalin nga anak ti Dios, kas iti gagangay apan nakaipasngay ti tao tati Dios mismo ti amada. Nagbalin a tao ti sao ket nakipagtaong kadatayo. Napnuan iti parabor ken kinapudno. Nakita mi ti dayag na, ti dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti ama. Pinanaknikan ni Juan, ti may papan ken kuana ket impukaw na. Isut daytoy ti bagbagak idi kinunak. Umay asumarsarano kanyak, nupay kasta, natantanok ngem siyak, taddan sakbay anayanakak. Gaputan na buslon ti parabor na, inawat tayo amin ti bendisyon, when nawadwad a bendisyon ti impaay na kadatayo. Inted ti Diyos ti lintag babaon ken ni Moses, ngem imay ti parabor ken kinapudno, babaon ken Hesu Kristo. Awan pay ti nakakita iti Diyos, ti laong bugbugtong anak, akadwa ti ama, isot nang ipakaammo ken kuana. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan, asurat. Amen. Ti sa sao, anaragsa,
sa o Ama magbiag, ti sa o anaragsak, sa o Ama magbiag. Dinggan tayo ti mensahe ti kanta, ti Nax Virtual Choir. When he shall come with trumpet sound, oh, may I then in him be found, dressed in his righteousness alone, for Christus stand before the throne. Savior's love, through the storm.
Madaydayaw iti nagan ni Apo ting Hesus Kristo iti mensahe iti kanta. Ket maysa anagasat ken naparabor nga barutawan tayo amin kakabsat. Ket iti daytoy nga aldaw ket mailukat iti intay nga panagdaydayaw ken ni Apo Dios babaon iti aramaten na nga mangiwaragawag iti sauna ket isuna ket nayanak ijay Abulog Cagayan nga magdamang agnaed ijay San Jose del Monte, Bulacan. Ket isuna ket nakapatanor iti anak nga judge, Doctor of Education, ken dadumapay nga profession, ken kastamot dagiti apo ko na lawyer, ken dadumapay nga profession, ken kastamot kakabsat tiddog nga panawen nga nagserserbi akas lay leader, chairman ti Church Council, ken lay leader ti Ilocano Service dito in Knox United Methodist Church, ken isuna ket mangisurusuro iti Eskwela Dominical, dayati tawag iti Sunday School, ket tagtultuloy ng agserbi kani Apo Dios, ket duwa nga tawen nga sanda nga nakaumay ditoy pagdaydayawan iti Apo ditoy Knox United Methodist Church, ngem syaklatan iti mapan kadakwada ijay Bulacan tapno agpakomunyon dagiti napalabas nga bulbulan. Kakabsat iti aramaten iti Dios nga makisao iti daytoy nga aldaw ket awan sa balin udi ni Attorney Edwin Larida Sr. Denggen tayo ti mensahe. Naimbag nga bigat tayo amin, kakabsat, ken naimbag nga baro nga taon, 2022, nalpasan ti 21. Ket agyaman tayo, kinapo Diyos, sana tayo nga binaybayan, ket nadanon tayo dahito yung nga taon manen, iso nga pangrugyan, tayo nga agdaydayaw, ken agaramid manen kadagiti banbanag nga pagayatan na kadagiti sumuron nung alaldaw. When ti aramaten tayo nga ibingay ko kada kayo itatangag sapa oray no basit tayo nga adu tagdingdingag siguro ket isu dayjay anya ti birbiru kenyo. Sakbay nga sumambay dahito nga taon 2022 anya ti panunot nyo ken anya iti birbiro kenyo kaduan na kakabsat agbirbirok ti trabaho agbirbirok iti napintas nga posisyon ti gobyerno wenno ti private employment ngem no dadu mamalipatan tayo, ti unang abiruken tayo. Salsudek kada kayo kakabsat, anya ti munang abiruken nyo. Kunani, Matthew, chapter 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Biruken nyo nga muna, ipangpangruna yung nga biruken. Ti pagarian ti Diyos, ken ti kinalinteg na, ket amin dagitoy, mainayon danto kada kayo. Nagpintas. No saan tayo nga biruken nga muna, ti pagarian ti Diyos, awan ti pagmamaayan na, dagiti aramidin tayo. Uray no trabaho tayo nga trabaho, no saan tayo nga biniraw nga muna ti Diyos, awan, Sir Serbina, ti trabaho tayo. Kaya daytoy ti talaga nga mensahe, kada ito'y nga tawan, nga kuna, nakasano ti panangbirok tayo mat, iti pagarian ti Diyos. Magna tayo, mapantay di Amerika nga ta, mapantay di England,
Tapno birukon tayo, ti pagarian ni Apo Diyos. Wano, umay tayo dito yung kapilya, tapno agdaydayaw tayo ken kuana. Kasano, panang birok tayo ti pagarian ti Diyos. Ken ti kinalinteg na. Iti bumangong kayo, iti bigat nga masapa, iti kalman. January 1st, anya iti inaramidyo. Ado dagiti klientek nga sanda nga bimang bangonon. Tanapuyatan da kano. Aging gana iti aldaw. Sa dala bimangon ti aldawon, tanapuyatan da. Ngayon kuna na dito, ni Apostol Pablo, birukam nga muna ti pagarian ti Diyos, ken ti kinalintag na, ket amin dagitoy may nayon danto, iti panagbiag mo. Binirukyo kakabsat, di agreeing kayo, idi kalman, binirukyo ti pagarian ni Apo Diyos. Kasano pinangbirukyo? How did you seek the kingdom of God yesterday? Remember kayo? Napang kayo jarwar? Sa di naman, ngayon nyo, agid-idla kayo man, ken bumahon kayo, you can seek God by communication. You can communicate God every moment of your life. No, pampanunutin nyo ngam no saan nyo ang pampanunutin ni Apo Diyos nang naruna idikalman nga ti panpanunutin nyo kada jay trabaho yo uno nyaman nga banbanag saan nyo nga biniro nga umuna ti pagarian ni Apo Diyos. Kanyak sana nakaturog. Padasik ti maturog, hindi makaturog, agringak tumanin. Nuwapay kay di ko nak, rumarak, diya balay, likot-likot ang diya. Ti alas 12, di kalman. Ngayon, kalpasan na, nagbabasak ti Biblia, kaslaado na giti kakadwak. Uray may sak jay nagbabasa kasla ko na so dayto iti mensahe tayo amin kada ito'y nga bigat kakabsat no saan nyo pa nga binirok ti pagarian ni Apo Diyos idi kalman mabalin nyo pa mga birukon uray kada ito'y nga tiyempo ngam kuna ni Juan seek ye first, unaoy nyo, ipangpangruna yo, nga biruken, ti pagarian, ti Diyos, ken ti kinalinteg na. Kat dagito'y may nayon da amin, ti panagbiag mo. Ti saludsod, no saan mga binirok, nga umuna, iti pagarian na po Diyos, idi kalman, anyata ti mapasamak ti biag mo. Spiritually speaking, asla adayo ka kini Apo Diyos. No tina espiritual nga panagbiag mo adayo ka kini Apo Diyos. Ta saan mo nga binirok nga muna iti pagarian na. Kaduan na kadagiti kada tayo nga tao malipatan tayo pa yun tagkararag ti bigat. Ket daytoy iti mensahe kada tayo amin tatanga bigat kakabsat nga binirok tayo ti pagarian ti Diyos. Idi kalman ket daytoy agtultuloy nga binirok tayo, nabirukan tayo. Itultuloy tayo daytoy nga panagbiag ket nabirukan tayo ni pagarian ni Apo Diyos. No nabirukan tayo, datay di jay tultuloy. We are living righteously in His kingdom. Dahito iti mensahe tayo, tatang bigat, kakabsat, kat naimbag, nga baro nga tawin nyo, amin, kat sapay ko mata, bendisyon na tayo, amin na po Diyos. Amen. Agyaman tayo po, iti mensahe, iti biyag, nga iso nga naipay kada tayo, may papan iti panagbirok tayo, iti pagarian iti Diyos, iti daytoy nga tawen, 2022. Keta
sapay kuma ta agtultuloy tayo makipagnakin ni Apo Heso Kristo. Kadigiti anyaman nga umay nga panubok iti biag ket santay kong wibat ken ni Apo Heso Kristo. Ket iti daytoy nga aldaw ket panawen iti panangikararag ko kada kayo kakabsat nga agmay sa tayo amin iti nagan iti Dios tapno kasta ket iti parabor na ket awaten tayo iti daytoy nga tawen agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Naindaklan ken manakabalin nga Dios ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga tawen nga isu nga impaay mo kada kami. Agyaman kami ken ko Apo iti panangilukat mo iti daytoy nga tawen 2022 kada kami. Ket ti mensahe mo Apo ket isu iti panagbirok mi iti pagaryam nga awan sa bali nga pakaaramatan iti biag mi no di iti agserbiken ka asikalaong o Apo mi nga Heso Kristo ti dalan ti pudno ken iti biag. When amami nga nasantuan amumi o Apo ken mamati kami at di na kami baybayan. Mamati kami nga daytoy nga tawen nga iso nga inyeg mo kada kami ket maysa a naparabor nga tawen iti tunggal maysa kada kami nga agdaydayaw ken ka. When amami nga nasantuan dawaten mi kadi o Apo iti agtultuloy a panangaywan mo kada kami iti daytoy nga tiyempo iti pandemya. Dawaten mi kadi o Apo babaen iti man nakabalin nga imam nga ipatay mo kadi kada kami o Dios tapno kasta ket umimbag kami kadagiti anyaman asaksakit wenno sagsagabaon dagiti anak mo iti daytoy a tiyempo. Wen amami nga nailangitan agpakpakaasi kami ken ka o Apo iti daytoy nga aldaw asapay kuma ta dagiti addaan iti cancer, addaan iti COVID, addaan iti diabetic, addaan iti gout, addaan iti nangato a BP, wenno nangato a kolesterol, ken dumapay asaksakit o Dios iti daytoy nga bigat kadagiti amin nga anak mo. When amami ipatay mo kadi iti man nakabal ni imam ket umimbag when lumaing dagiti anak mo kadagiti nyaman asakit at nga adda kadakwada nga iti naglabas nga tawen 2021 ket isumot nga uray pay dagiti sakit ket napukaw dan o Apo. When amami nga nasantuan madaydayaw iti nagan mo iti daytoy abigat kadagiti amin nga anak mo nga agrambak iti panagkasangay da. Agyaman kami iti panangbendisyon mo kani Ninang Mila Libre nga agkasangay inton bigat iti 3 ken kastamet ni Ate Beth Reyes inton no 5 ken ni Manong Salvador de la Cruz inton no 14 ken kadagiti amin nga anak mo nga agrambak iti panagkasangay da iti daytoy nga lawas. Agyaman kami ken ka o Dios iti kankanayon a panangtarabay mo kadakwada amin. When amami nga nasantuan idawdawatan mi ni Manong Sami Landingen nga daan iti sakit iti buksit na iti daytoy nga aldaw. Ipatay mo kaditi man nakabalin imam ken kuana ket lumaing iti anyaman na sakit iti physical nga bagina. Ken kastamot nga dawdawatan mi ni Kabsat Malvaro Toto Kahilig o Apo nga isuna ket addaan iti na-injury isuna gapu iti panaka-aksidente na iti Romblon ket ama nga nasantuan ikarkaragan mi nga umimbag kadi daytoy nga anak mo o Apo ket sumayaat iti salunat na. Ken kastamet o Dios ket dawaten mi nga bendisyonan ni Tatay Simplicio Marquez nga daan iti uyek na o Apo
iti daytoy nga aldaw. Ken kastamot ni Tatay Manuel, ken ni Nanay Maxima Garcia, bendisyon kadiyo Apo iti salon at da, iti daytoy nga oras. Ken uray payo Apo nga idawdawatan mi, dagiti anak mo nga at daan iti problema iti salon at da o Diyos iti daytoy nga aldaw. Ken kastamot nga gyaman kami kadigiti umimbag iti COVID o Apo. Kaya tagyaman kami iti panang bendisyon mo kadakwada. Bintultuloy mi nga dawdawatan sumayat ken nasayat ti salon at o Apo dananay Presiancheta ken ni Nanay Amor Sermonia, bendisyon am kadiso na agyaman kami iti nasayat nga salon at na. Ken uripay ni Nanay Marcela Evangelista, agyaman kami iti biag nga isong isagot mo ken kuana ni Manang Adelina Roman, bendisyon am kadiyo Apo kamatalik mi ken ka iti salon at na. Ni Auntie Anita Larida, bendisyon am kadiyo Apo, agyaman kami ta nakaumay manen iti daytoy nga aldaw tapno makapagdaydayaw ken ka iti uneg iti kapilyaw Apo. Ken kastamot o Diyos nga bendisyonam kadi o ama nga nasantuan da Manong Raymond Neflas, ni Manong Jaime Ferrer ken iti anak na ni Jamanea Ferrer. Ikamatalik mi ken ko Apo ti salon at da, ken uripay ni Tito Willie Navarro, bendisyonam kadi isuna o Dios iti daytoy nga aldaw. Ken sikaw Apo iti agbendisyon kadigiti amin nga OFW ngagtartrabaho iti Balasiw taaw. Ikamatalik mi ken ka o Dios iti salon at daam amin iti daytoy nga oras. Keta ama nga nasantuan dawdawatan mi iti panagtultuloy apan nang idaulo ni Bishop Vittorio iti Baguio Episcopal Area iti daytoy nga tawen 2022. Ken uray payo Apo nga bendisyonam dagiti aktibidad dagiti iglesia iti daytoy nga tiempo, especially kadagiti mararamid nga church conference iti daytoy nga tawen. Ken uray pay iti election into May. Dawdawatan mi nga daan kumay tinaurnos nga election Apo keta makapag botos kami iti agpangulo kada kami manen iti innom nga tawen. When amami nga nasantuan sapay kuma ta daytoy manen nga imay manen o Apo ti panagnato ti COVID ket sapay kumata bumaba iti daytoy nga bulan iti Enero. Ket tapno kastaw Apo ket itultuloy mi iti face-to-face nga panagdidayaw mi ken ka. Ket agyaman kami kadagiti adung anak mo akadwa mi ti virtual service Apo, iti online service. Agyaman kami kadakwadam amin iti inda nga panagdengeg iti sasaom o Apo iti daytoy nga aldaw. When amami nga nasantuan isumet iti gundaway tapno iselebrar mi iti Santa Komunyon. Ket dawatan mi Apo nga mangisagana kadi dagiti anak mo kadagiti balbalayda itangal daw dagiti saan nga nakaumay tapno makapagpaset da iti daytoy nga aramid iti selebrasyon iti Santa Komunyon. Bendisyonam kadi o Apo dagiti amin nga anak mo kang runana Apo kadagiti lay leaders mi iti Ilocano service, the Sir June Sermonia, da Ate Nerissa Samonte, ni Tita Cora Navarro, ken ni Mr. Samuel Landingen, ken urepay ni Attorney Edwin Larida Senior. Ket bendisyon na kami ti daytoy nga tawen, agmaymaysa kami kaditi nagan mo, ken urepay nga dawdawatan mi dagiti dagiti kakadwa mi nga pastor, admin mi ni Doc Menry Mendilio, ni Dr. Jericho Ong, ni Deaconess Sharon Yobut, ken ni Deaconess Irene Vioya. Kamatalik mi ken Apo iti panagserbi mi ken ka iti daytoy nga tawen, ken orepay dagiti staff agyaman kami iti biagda ang maisagot ken ka iti panagserbi iti daytoy nga tawen.
When amami nga nasantuan, madaydayaw itinagan mo, iti daytingal daw. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babaon itinagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Kapsat iso ti selebrasyon iti Santa Comunion, ket aglinya kayo madamdama, ta siyak ti mangiyawat iti tinapay, ken kastamot nga maipaay iti kopa kada kayo kakabsat. Agsagana tayo nga rod iti selebrasyon iti Santa Comunion. Attorney, Ate Neri. Pakilo kat. Mag-assist po kayo. Attorney, doon po kayo. Sige. Sige, kayo na lang. Ti Apo at dako kada kayo, Kastamit ken ka, itangad yu dagiti puspuso yu, ti Apo iti amin na biyag, imay nakipagyaman kada kami, nangagas ken nang isuro kada tattao, nakipangan kada giti managbasol ken nagunod na ngagpay ken ka, ti baro a tao babaen iti danum ken espiritu. nakita mi ti dayag na no pay kasta nagpakumbaba gapu iti panagtulnog iti pagayatam nga imawat ken patay iti krus. Babaen iti papatay na, winayawayaan na kami iti panakabali ni patay, babaen ti panagungar na, iten na kami kadagiti biyag nga agnanayon. Idirabi apan nangted na iti biyag na ngagpaay kada tayo nangala iti tinapay. Idi nakapagyamanen pinisin at tinapay ket inted na kadagiti dalan na ket kinunana. Alayan nyo kanenyo dayto iti bagik amapisi gapu kada kayo. Idi kalpasan iti panangrabi inala na ti kopa nagyaman manen amay paay kada tayo. Inted na kadagiti dalan na ket kinunana. Uminom kayo iti daytoy dakay amin. Daytoy ako pa isu ti baro atulag ti darak amay bukbok amay paay kada kayo ken kadagiti adu agpaay ti panakapakawan dagiti basbasol no kanen tayo daytoy at tinapay ken inumen tayo daytoy ako pa mapabaro ti kapadasan tayo ti kada ni Kristo kada tayo iti umay na iti maudi a panagbaligi datayo amen. Iti sasamo mi tinamisaan mo o Dios. Saan kami ngagtalek iti bukod mi a kinilinteg, no di ket iti mabubos nga ayat mo. Umay ka magsipod tamo mi at ilang pamuspusan, tapno agbyag kami ken masarakan mi ti mataginayon na panakakneg, isu ti panagtalek mi ken ka. Sapay kumat at ti panaglak kami ti daytoy sakramento, makatulong tinaimbag a panakamumi ken ka. Mangipalagip kada kami, iti panagbiag nga daan, iti naurnos sa panakaawat, iti pudno a kinatao mi, iti nagan ti mangisalakan. Amen. Kakabsat, agsagana tayo, iti panakaipaay, iti aglinya kayo ijay, tada kami ni Deaconess Irene. Mabalin mo ka na.
Datayo amin kalpasan iti panaglakam. O Dios, ited mi ti panagyaman at daka kadakam tiyempo ti komunyon. Naikat kanyaman na panagdalasin, nairugi ti baro a panagkakadwa. Itdem kadakam iti panakilangan ken Kristo, isungay may tapno agserbi kadagiti tattao. Itdem ti grasya ken panakabalin ngagpay kadagiti amin a tiyempo. Itdem ti ragsak iti panakabalin mi anak mo, ken ti panagtulnog iti pagayatam, iti nagan ni Hesus Kristo. Amen. Amen. Tatay ti panawon ti panakaala dagiti sagsagot, maya pan iti offering ken iti ikapo. Ket makita tayo ita screen tayo iti account number ti BDO, kastamot iti GCash number. To'y sagot dayeg ni nagtaod ako kwam, intalik mo kada kami dakam ti agaywan. Agyaman kami ken ka o Dios iti panagayat mo kada kami. Saan na kami o Apo nga binaybayan? Sika iti nang tarabay kada kami. Tapno kas tao Apo ket iti daytoy nga tawen, agtultuloy kami ang makipagnaken ka. Bendisyonam kadi o Dios dagiti sagsagot dagiti anak mo. Bendisyonam kadi ti pagbirukan da. Bendisyonam kadi ti pamilyada. Sapay kadi o Apo ta dagitoy asagsagot da ket makatulong iti agtultuloy apan nakaiwarnak iti naimbag damag. Ket adu dagiti makangeg ken maisalakan. Ket bendisyonam uray pay dagiti anak mo Apo iti virtual amang TED iti Knox United Methodist Church BDO account ken iti GCash account. Agyaman kami kadakwada o Apo tanumampay awan da iti ditoy ngem presensya da iti virtual ken uray pay agyaman kami o Apo iti panangited da kadagiti daton da ken ka. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babon iti nagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Tugaw kayo. May isa na parabor ken naragsak baro at tawen tayo amin kakabsat. Ket agyaman tayo iti panakailukat daytoy nga tawen. Boboen iti intayo panagdaydayaw ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ang akas ko na iti nangigan tayo mensahe, umuna iti amin, biruken tayo iti pagarian iti Diyos. Kuna nangarod, sige first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Iso nga kamatalik tayo kani Apo Dios,
ket dagiti amin a masapol tayo ket ipaay na iti daytoy nga tawen. Amen. Ket agyaman na kadagiti amin nga kakabsat tayo iti online adda iti nasurok nga 80 akadwa tayo nga buybuya akas kumada manang Lourdes Rivera Vides, manang Rodora Reyno Balino, Luz Biminda Jordan, manang Judy Bautista Castillo, Ken Mary Ann Calma, Marcos Sean Causo, Nancy Bernardino, Ken Damanang Adoracion, Madrid Robledo, Lily Luis Bancure ken nagadupay kakabsat dagiti Ilocano ijibala si Utao dagiti kamkameng ni Pastor Ros Rapanut di Korea dagiti kamkameng ni Pastor John Overn Lungob ijay Abu Dhabi ken uraypay dagiti kabsat tayo dita Hong Kong nga OFW ken uraypay di Taiwan Singapore ken uraypay di Amerika makadanon dahito nga serbisyo tayo kadakwada gapo iti online. Ket madaydayaw ni Apo Heso Kristo kada kayo amin. Kastamat kada kayo nga kadwami iti face-to-face service. Agyaman kayo kami kanyayo amin. Damanang ditalikod ken dagiti daduma pay. Mamatiak nga dagiti daduma ket mabuting dapay lang nga umay ditoy. Sapay kumata danto tinatured akas kani Auntie Anita Larida kani attorney nga naggapupay ijay San Jose del Monte, Bulacan. Makadwa tayo into no umay nga Domingo iti panagdaydayaw iti Dios. Da Auntie Anita ngamin naka-booster dan. Kaya tagyaman tayo iti Dios gapo iti vaccine nga naipaay. Ket mamatiak nga makatulong daytoy tapno addamot iti panangsangga tayo iti daytoy nga virus gapo iti COVID. Ket kakabsat dagiti ti damdamag dayt tatatanga bulan isu iti Bible month Renwell ket masapul nga ipateg ken itugot tayo dagiti Biblia tayo no umay tayo agdaydayaw. Nagpateg iti Biblia kakabsat. Dayto nga Biblia ket nabayagan nga naisagot kanyak dayto nga Diglot Bible. Ket ti Biblia isu ti pangtaraon tayo iti kararwa tayo. Isu nga aramaten tayo nga aramidan tayo nga exciting, make the Bible exciting kakabsat. Nga kasla hana kasla daytoy iti makatulong kada tayo iti panagdalyasat tayo iti daytoy nga biag at daamin ditoy dagiti anyaman nga saludsod tayo iti biag daytoy ket naramid para tapno mapabaknang iti panakaammo tayo iti Dios isu nga ti Biblia no umay tayo nga agkapilya ket itugot yu kuma. Amuyo ijay nagapwak nga nasyon Korea nakita da ate Neri and Kuya Jimmy nga inaldaw ubing man lalakay babakot babaru babalasitang awan sa bali nga itugo nga aday ti imada Biblia ket dinamag ko idino apay nga itugtugot ti Biblia da daydoy kanati mangpaneknek nga napanda ijay kapilya. We are Christian and we are proud to become a Christian kunada kakabsat. Isong daytoy ko mga Biblia ket masapol nga itugot tayo kadagiti anyaman nga papapanan tayo. San tayo kung mga malipatan daytoy nga Biblia. Ket agtultuloy tayo nga rod nga agdaydayo kani Apo Jesus ket makipagrikna tayo. Iti pamilya ti Margalio ni Nanay Estrella Margalio nga pimusay di napalabas nga tawen. Ket aktibo nga mumay dito kadwa na dagiti apuko na. Isu ket kabsat ni Ate Beth Reyes ket pimusay di napalabas nga tawen. Ket ipay tayo iti panakipagrikna tayo iti pamilyada. Ket isumet nga happy birthday kanininang Mila Nibre into no bigat 3. Ken kastamet ni Manang Beth Reyes into no 5.
ken tuno 14 ni Manong Salvador de la Cruz. Ken kada kayo amin kakabsat nga agkasangay iti daytoy nga bulan madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Ket iti daytoy nga gundaway tumakder tayo ket kantaen tayo iti closing hymn tayo kakabsat. Sika pukas pastor mi, alwad mo't masapul mi, inakam kataraonan, koral mo't isaganam. Apo Jesus, kabendituan, sinubot ko nakam. Apo Jesus, kabendituan, sinubot ko nakam. Kukwa nakam bataken nakam, dalanen mitalwadam. Ti pangin mo di kabayan, biro kem ti maawan. Apo Jesus, kabendituan, denggem no agdawat ka. Apo Jesus, kabendituan, denggem no agdawat ka. Karim nga awaten na akam, napanglaw kenda kesman, kaasya nagasan na akam, di daram makanay. Apo Jesus, kabendituan, di nakamkat baybayan. Apo Jesus, kabendituan, di nakamkat baybayan. Kararag tayo, when amami nga nasantuan, si Kati Pastor mi iti dayti nga tawen 2022. When amami masapul da ka o Dios iti biyag mi. Ket Apo kukwa na kami. Ket agserbi kami nga rod ken ka. Ket amami nga nasantuan, awaten nakam kadi. Tapno kasta ket maaramid mi no anyaman dagiti kayat mo nga iparamid kada kami iti daytoy nga tawen. Ket uray pay nga di nakam kadi o Diyos nga baybayan. Apo, agyaman kami. Tainsalakan na kami iti napalabas nga tawen. Ket ita inlukat mo kada kami o Dios daytoy nga tawen 2022. Ket agyaman kami ken kao kadagiti anak mo, anak kadwami iti face to face. Uray pay daytoy nga ubing nga kadwami Apo, ken uray pay ni Victoria. Agyaman kami iti biagda. Agyaman kami iti biag ni Attorney Edwin Larida Sr. nga isu iti nangipaay iti mensahe babaen iti panangbirok mi ken kao Apo. Nga si kalaong kadi o Dios iti agari iti biyag ni. Ken pangitalkan mi iti biyag ni. When mami, agyaman kami iti biyag ni Ate Neri, nga iso nga nagpangulo kada kami iti daytoy nga aldaw. Bendisyon na misuna kan iti trabaho na, ken uray pay nga dawaten mi, nga ipayam iti nasaya at asalun at ni Manong Jimmy iti daytoy nga tawen. Bendisyon na ni Brother Jodic de los Reyes o Apo. Ikamatalik mi ken katibiyag na, makipagrik na kami. Ken kwa na o Apo, iti pupusay, iti katugangan na.
Namatay po ang kanyang biyanan noong Christmas Day. At ganun din po, Panginoon, ang kanyang father last year. At kami po ay nananalangin na ang kaaliwan ang inyong igawad po sa kanilang buong family. Salamat po sa buhay po ni Kuya Jodic na makasama po namin ngayong taon na ito sa kanyang pagtugtog ng organ tuwing kami po ay meron pong serbisyo po dito. Agyaman kami ken kao Dios, iti biag the Renwell, Ronnie, ken kadagita amin nga staff. Agyaman kami iti panangi paay da iti biag da, iti da iti nga tawen, tapno sumaya, nasaysayat pa iti panagdaydayo mi ken ka. Bigbigan mi, po iti kinimbag mo, kada kami iti da iti nga tawen, bendisyon na kami kadi o apo, ket pakawanan na kami kadigita nyaman nga nagbidutan mi iti sangwanam. Bueno Dios, dalusan na kam. Tapno kasta ket maawat mi o apo, dagiti bendisyon ken ka. Ket dagito iti dawat ken kararag mi baboon iti nagan ni apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Ti ama ken anak kuma ken Espiritu liwliwam dayawen nga ipangrona ti langit ken ti daga. Amen. Ket itawaten tayo tinaindaklan nga bendisyon nga gapu iti nagan iti Dios Ama. Ti anak na isu ni Apo Hesus Kristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken iti biag. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Naimbaga bigat tayo amin kat madaydayaw ni Apo Hesus Kristo.